Azul fell-awen, ssarameɣ akk tgerrzem. Aql-aɣ dagini di Maya Bay, di l'île de Koh Phi Phi. Syagi ad nefk ttiɛad i tmeɣriwin-agi d-itteddun le 31 décembre-agini di l'hôtel Saldae à partir de 19h. Ama d ṣṣbeḥ akken sɛeddi tameɣra lwaḥid, ad yili Kidim, ad tili Ṭawes, ad yili DJ Yannick. Donc, ssarameɣ ad tilim yid-i akken sɛeddi taswiɛt igerrzen. Mazal spectacle nniḍen ad yili di Roubaix le 17 janvier à partir de 19h di la salle Watremez. Donc, wigad akk i izedɣen rrif n Roubaix, Lille, la Belgique, les villes akk rrif, merḥba yes-wen, akken sɛeddi taswiɛt igerrzen. Et encore mazal tis tlata di Paris, donc en Île-de-France. Donc, ssarameɣ ad tilim yid-i le 25 janvier, dimanche 25 janvier, à partir de 14h. Tanemmirt tameqqrant. Ad ken-iḥrez Ṛebbi.